Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma santhalaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu bai khe ang no kabamo ni kautma se, abo le tma sing khe Sadhu Pol ni history se. Sadhu Pol ni ksung kautma no tui no tini bo khe Isor ni kautma chung santhalaima chung khlai na. Are mi nang no skang the le ang kaba ou, yaphang chi yo mchu doh thoh ri ye, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai bo panda wo nang no ang kaba ou. Phai di skang the le chung kathoingthai Bible kautma no chung pore chung phalaigra na. Samung bsung 9 ni tang 8 chi yo tang 16. Himba Isor sa ha, Thanng di, bung le gboing jati rao bai raja rao, akhe Israel rao ni thing yo aini mmung no tui ye ma berai nai se ong ha, akhe ang saikhouh lamo aini yak ni atiyar se ong ha. Tma ong mi, aini mmung ni baoh ye bung busuh kosto mai ni nang, ang bung no phnuh nai se. Are ro chung mai ou na, Kchusoyang Isor sa ou, Thanng di, hing ye ou. Bo thanng di hingmo le sbo no mi sing khe Anania no sa tong se. Anania no bung sam se, Thanng di, Saul ni sahka wo, bukhrouh wo tang ye uaingsouhma saina di. Tma mi sing khe, bo Saul le mkoih noh ye tham se ne. Saltham hortham bo le kana khe ong ye tong se. Abo panda se Kchusoyang Isor le sa ha, Thanng di, bo panda nung prarthana khe kha di, Anania no sam se. Bo se Anania khe bo thanng sleh tong mi. Tma mi sing khe, bo ni context wo pore khe chung mai ou, bo Saul le Christian rao no tong kekto khe ni, Damaska ha wo joto suh Christian tongnai rao no tong kekto khe ni, akhe alumo choh ni hing ye se aokchai ktor then thing yo permission saing ye phai mi se. Abo no bo Anania le si ou. Are panda se Saul ni thing yo bung uaingsouhma saing ni bung sleh ou. Bo se ro Kchusoyang Isor le kma kau sa tong la khe, chung mai ha na. Thanng di, bung no le ang aini yak ni atiyar khe ang saikhouh lam se ong ha. Akhe mangthoh phi ya, Israel jati rao ni thing yo, gboing jati rao ni thing yo, akhe raja rao ni thing yo, Jisu Khristo ni mmung ni baoh ye bung khupor kaham baoh panda bung le berai ye bung le ma sakhouh nai se. Abo samung baoh panda wo ang bung no aini yak ni atiyar khe le saikhouh lam se ong ha, are sa ou. Akhe mangthoh phi ya ro tang 16 pore khe chung mai ha na. Aini mmung ni baoh ye bung busuh kosto mai ni nang tong, ang bung no santhari nai se, are. Yar mi ro chung sima le kmai di, Sadhu Pol no le ba Saul no le, Kchusoyang Isor bung bini yak ni atiyar khe bung no saikhouh lam se. Akhe mangthoh phi ya khupor kaham baoh panda bung le bari kosto mai nai se. Buskang wo le bung le bari khupor kaham baoh panda tong kekto mai yag nai se. Abo samung rao no bung le yachaoh ma la nai se. Are hing se Kchusoyang Isor le Anania no srai khe sa ou. Yar mi ro chung sima le kmai di, bo Saul no le ba Pol no le Kchusoyang Isor bini yak ni atiyar khe bung le saikhouh lamo keha sichu se. Akhe mangthoh phi ya ro chung sima, Saul ni mpha akhe bini mma rao no le chung Bible wo chung clear khe chung nuh ya, hamko hamko hing ye simo ma chung nuh ya. Bo se chung Bible wo chung nuh ou, bung buktui zaga wo bung achai. Sadhu Pol buktui zaga wo achai, Bible wo simo ma le chung nuh ou. Buktui yo hing sing khe, Kilikia moyol ni Tarso sima doli yo se bung achai ou. Akhe mangthoh phi ya chung Bible pore khe chung mai ou, bini mastor le sbo phi. Bo Saul ba bo Pol ni mastor le sbo hing sing khe Gamaliel se. Bo Gamaliel khe betha sasro krung, akhe pha wo Pharisai brouh kthar naiha se. Tuimungma rao no khrih khrih khe tuinaiha se. Betha sasro krung. Bo bung se Sadhu Pol ni mastor. Amo thoh phi ya chung sima, Bible pore khe chung mai ou, bo Sadhu Pol ba bo Saul le Jihudi so se. Benjamin panji ni se bung le. Akhe mangthoh phi ya chung Bible pore khe chung mai ou, bini mpha le Pharisai se. Bini mpha Pharisai ongmo dei khe se bo Saul pho ba Pol pho Pharisai se. Chung Bible pore khe chung mai ou, bung Pharisai se. Akhe mangthoh phi ya tuimungma rao no khrih khrih khe tuinaiha se. Akhe sasro pho bari krung se bo Saul pho. Mami sing khe bini mpha se Pharisai ba, bung pho Pharisai no. Akhe sasro pho krung ongmo le tmai sing khe bini mastor, bung no phrungnaiha Gamaliel se betha sasro krung khe ba. Bini student khe ba, bo Saul pho no bari sasro krung, akhe tuimungma rao no pho khrih khrih khe tuinaiha Pharisai so se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Akhe mangthoh phi ya ro chung sima, bo Saul ni mmung le knoi kau ne. Saul akhe Paul are ye mmung knoi kau. Ye dal le bodei khe sanai pho no tong ou, bo bini mmung knoi kamo no tui ye. Bung Christian ong ya kho phuh le bini mmung Saul se. Akhe bung Christian ong thanng phuh khe bini mmung Paul hing ye mmung slái khui ha. Are ye sanai rao pho no tong ou. Bo joto rao le bo le thasouh ya, bo le gothe ma se, bo le kauphi se. Mami se khe chung sima, Sadhu Pol le yaphang ching yo se bini le mmung knoi kau. Tma mi sing khe bung le dual citizenship bini le tong ou. Keha ma le tma mi sing khe bo Hebrew, mane Jihudi rao ni thing pho bini mmung keha tong ou, abo khe Saul hing ye tong ou. Akhe tre keha le bukti yo sing khe Roman ha tuimo aro bsing pho bini keha citizenship bung tong ou. Aro khe bung no khe hing ou Paul hing ye mmung ka ou, Roman ha tuimo khe. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, Roman ha tuimo ni bsing pho se bung keha brouh se, keha bung citizenship se. Are mi ro chung sima le kma, bini mmung knoi ka thanngmo ma le dual citizenship bini tongmo panda se. Bo se bung Christian hahpaimo ni yakgu khe bini mmung Paul hing mmung phaimo ya. Bo se ro chung sima, bung Christian hah thanngmo ni yakgu ching yo no bung no Paul, Paul hing ye mmung ring yag thanngmo bangkuh thanng ou. Abo le tma mi sing khe nai di, taisi yapha le bung Pharisai se. Pharisai ong se tuimungma rao no bung phrung tongnaiha se. Jang chung nai ha sing khe no, ong na bung Hebrew ni deing yo chung nai ha sing khe, Hebrew ni citizenship wo chung nai ha sing khe bung Saul se. Bo se bung abo tuimungma phrung tongmo rao, bung Pharisai ongmo no yak kar ye thanngmo panda se. Bung no sini yag thanngmo ma le Paul, Paul hing ye sini yag thanng ou. Saul hing ye bung no tele ring yag ye thanng si ya. Himba Paul hing ye se bung no ring yag ye thanng ou. Khe ma taoh phi ya taoh le chung salai gana, bung bkha semo ni kautma no chung salai gana. Samung bsung sungchaih bai sungsku aro pore khe chung mai ou, bung bkha semo ni kautma. Aro chung pore khe chung mai ou, Damaska wo thanng ye se, joto suh Christian khathoinai rao no tong kekto khe ni, alumo choh ni hing se bung aokchai ktorther ni thing bung permission saing ye phai mi sei. Bo se lama lanja wo khe, bung no Jisu Khristo bai khe saltham hortham koih kana khe ha nai ha. Ami ro chung sima le konai di, bo Saul le, taisi yaphang le Christian rao no tong kekto khe tongnaiha se. Nai di ro chung sima, Bible pore khe chung mai ou, Stephen no mthoi thing yo pho tongsing naiha se bung le. Hloungthai bai khe Stephen no khuthaih ye mthoi sing yo pho bung le tongsing ou, bung yak ri singmo ma tong ou. Abo dei khe se Christian rao no tong kekto khe tongnaiha se. Abo dei khe no Damaska wo Christian khathoinai rao no pho tong kekto khe ye bung le phai mi nou. Bo se Jisu Khristo bai khe saltham hortham koih kana khe ou. Arphuh wo, bo Saul hingnaiha sa ou na, sbo phi ha la, ano bodei khe naiha ba. Arphuh Jisu Khristo sa ou, nung kekto khe naiha abo Jisu se, are sa ou. Bodei khe se, bo Sadhu Paul no bung, bini yak ni atiyar khe aphuh se bung saikhouh ye la ou. Bodei khe se bung bkha slái ye thanng ou abo ni ching khe. Akhe chung Bible pore khe chung mai ou bung le sichu kra so se ong ye thanng ha. Chung Bible pore khe chung srai khe mai bung le sichu kra apostle se. Nai di ro chung sima, sichu kra ongnaiha sing khe bini criteria le brekhe sing khe nai di, Jisu no mkoih baithang bai khe nuhnaiha ong ni nang ou. Abo dei khe no bo Sadhu Paul pho mkoih baithang bai khe nuhnaiha se. Ami sing khe abo Damaska thanngmo lama wo se Jisu Khristo khe bung malai bung kauma salai ou. Yar panda no bo Sadhu Paul pho, Jisu Khristo no mkoih baithang bai khe nuhnaiha se. Akhe ma thoh phi ro chung sima, Bible no research khenai rao, chaing nainai rao le sa ou, bo Sadhu Paul le Jisu Khristo ni khlai bosi ni chouh se chrai, are hing ye sa ou. Bo se Bible le chung nuh ya, bo se je brouh Bible no chaing nainai rao, research khenai rao le bodei khe sa ou. Akhe ma thoh phi ro chung sima, Sadhu Paul le bung smai kta wo kechi ktham boi bung le soi ou. Abo le tma tma sing khe, Roman, dophe hama bai dophe nima Korinth, akhe Galati, Ephesi, Philippi, Kolosia, dophe hama bai dophe nima Thessalonika, dophe hama bai dophe nima Timothi, Tito, akhe Philemon. Bodei khe bung kechi ktham boi bung soi ou. Bo se bung poila boi soimo le tma sing khe, Galati se. Bosi khe bo, 49 ba 50 AD bsing yo. Akhe bung paithaohmo boi bung soimo le tma sing khe, dophe nima Timothi, bosi khe bo 67 no se bo abo boi soi ou. Bodei khe se bung, Isor ni khupor kaham rao no bung boi bai khe bung soikhouh ye joto no, bung khupor kaham bung saih ou. Akhe ma thoh phi ro chung sima, Sadhu Paul le, kau krung ya. Chung Bible pore khe chung mai ou, Sadhu Paul le kau rung ya. Sermon sa thing yo krung ong ya bung le. Bo se bung le soi thing yo se bung le expert, soi ni se bung krung. Ami ro chung si nai di, Bible pore khe chung mai ou, krungha zaga wo Sadhu Paul Isor ni kautma sa tong phuh wo, kau lau thanngmo bai khe keha chla bsa wang ni kraikhlai thoi thanng, muhtri thanng ye. Ami Sadhu Paul kau samo lau tham se. Kau le sa ni rung ya, himba bung le, soi thing yo se bung le expert. Akhe saohdu rao pho phaing kroi dei khe se ong tong ou. Mane saohdu rao bini groing pho asuh naithoi ya mo ni kautma chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bo se soi thing khe bo bari phaingnang. Bodei khe se chung Bible wo chung nuhkhouh ye tong ou. Akhe mangthoh phi aro chung siatma, Sadhu Pol le broi pho lanang ya. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, bung le broi lanang ya. Akhe mangthaoh phi ya Sadhu Pol ni kautma no tui chung sa thanng sing khe, bung le sorgo theka thamma, abo khe kchuha wo thanngmo ni kautma pho no chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bsaoh bai de, akhe phola bai de, bo bsaoh pho si ya, are sa ou. Sorgo pho berai ye phainaiha se Sadhu Pol le. Amangthaoh phi ya ro chung siatma, Sadhu Pol le lih lihma samung rao pho bung le tang nou. Lih lihma samung. Rao ya, bung ya khe lengga, lengchuh, khora, kana, abo joto no Jisu Khristo purthimbi tongnang pho brekhe hamri, abo ma joto samung rao no pho Sadhu Pol pho bung tang nou. Miracle samung, lih lihma samung. Amangthaoh phi ya ro chung siatma, Sadhu Pol ni rimsi, akhe bini rikatouh, abo torko se ma tang ha sing khe, rao ya bung ya ongnai rao pho hamkhouh ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Rimsi hingmo le tma sing khe, handkerchief se, rumal ong ha na. Abo no chini Kaubru bai khe rimsi se hing ou. Abo torko rao se je brouh tang ha sing khe, Sadhu Pol ni rimsi no, akhe rikatouh, bung rikatouh chungmo rao no tang ha sing khe, rao ya bung ya rao se hamkhouh ou. Bodei khe se miracle samung no, lih lihma samung no Jisu Khristo brekhe tangnang, abo dei khe Sadhu Pol pho tangnang ni kautma chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Amangthaoh phi ya ro chung siatma, Sadhu Pol bodei khe biaram rao hamphi tong pho, bini thing yo bung biaram rao hamri tongmai pho, bini thing yo biaram tongmo ni kautma, bung hamri mai ya mani kautma no bung sa ou. Waitham uaingsouhma bung sa ni prarthana khe pho, bini thing yo abo biaram ham ya. Abo biaram le tma phi, tma bekhe ma biaram, abo kautma le chung detail khe mai ya. Bo se áda khe bodei khe sanai rao pho no tong ou, bini biaram le thoiphlingmo sei, are sanai rao pho no tong ou. Áda áda khe bo tre tre no saphi ou. Are mi chung sima le, bini biaram je pho ong ye tong thou, bo se bung abo biaram ongmo no tui ye bung sa ou, bo biaram le ang bakhanta ong thou, are hing ye ang no Kchusoyang Isor bai khe rimo mthaima sei, are sa ou. Bung bakhan ongmai yamo dei ma, biaram no ri mi, are hing ye se Sadhu Pol le sa ou. Amo thaoh phi ya chung siatma, taoh le Sadhu Pol ni missionary journey ni kautma tei chung salai na. Bung poila bini missionary journey le 46 chi yo 48 AD chi yo se bung poila khupor kaham sakhouhmo panda bung baihkhouh ou. Abo le sbo bai pal baihkhouh hing sing khe, Barnaba bai pal se bung baihkhouh ou. Buktui doli ni chi yo raisa ching sing khe, Antioch hingma zaga ni chi se bung raisa ching ou. Chung Samung songchi 3 bai songchi 4 aro pore khe chung mai ou bini first missionary journey se aro. Khe ma thaoh phi aro chung siatma, bo Antioch no Christian khathoinai rao no Christian hing mung pha chingmo la rao arphuh se. Antioch se bo khathoinai, Jisu Khristo no khathoinai rao no Christian are hing ye mung pha ching hoih ou. Akhe ma thaoh phi aro chung siatma bini second missionary journey le 50 bai 52 AD ching yo se bini second missionary journey. Samung song 15 ni ching yo songchi 8 aro pore khe chung mai ou. Bini second missionary journey. Aro le Barnaba bung no pal ri ya ong ye tha. Bung Sila ni ching yo se bung abo second missionary journey no bung raisa ching ou. Akhe third missionary journey le 53 ni ching yo 57 AD, aro ching yo se bini third missionary journey. Bung berai ye bung khupor kaham bung sakhouh ou. Bodei khe se bini first, second, third bini missionary journey no chung nuh ou. Akhe abo ni khui ye pho bung gbangma bung Rom rao thanng ye bung abo ni yakgu pho bung prochar khe nang ou. Khupor kaham bung sakhouh nang ou. Bodei khe bung sa ye se bung bo Rom, mane Italy, aro se bung no gungna taingso ye bung no mthoi ou. Sbo bai mthoi ya sing khe, Roman Empire Nero hingnai bai se, bosi khebu 67 AD yo se bung no mthoi ye hoih ou, Sadhu Pol no. Bodei khe se bung khupor kaham baoh panda bung keha sacrifice khe ye martyr ong ye tha. Abo thaoh phi aro chung siatma, Sadhu Pol bung khupor kaham sathai yo bung kosto ongmo ni kautma no bung sakhouh nari ou. Bini bkha ni kautma se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, waiba kari ye Jihudi rao bai khe kholpheh chiskuhma chai bua bai buh wo bung le kláising ha. Waiba kari ye. Jihudi rao khe wai kholpheh chiskuhma chai bua khe buma brao ni keha tuimungma tong ou. Kchusoyang Isor bai khe taisi yaphang cheri ongma se. Aro pho bung le kláising ha, are sa ou. Akhe mangthoh phi ya, waitham kari ye latha bai khe buhmo pho bung le kláising ha. Akhe mangthoh phi ya ye, hloungthai bai khe khuthehmo ma waiha le bung kláising ha, are sa ou. Hloungthai bai khuthai ye mthoi ni hingmo ma. Akhe mangthoh phi ya ye, dengga kluhthing yo pho bung le buai buai kláising ha. Dengga kluhthing yo. Ma mi sing khe bung khupor kaham wo panda wo, ang phuh le dengga rao bai se thanngphi ba, flight rao le kroiphi ba, dinga rao, jahaj rao bai khe se bung ma thanngphimo ba. Abo thanngthai rao wo buai buai dinga phithing rao pho bung le kluhsing ha. Abo dei khe se bung horha salha khe toi rao kchao ye bung ma tong ou. Bodei khe se khupor kaham bo panda bung are sa ye bung kosto maimo. Akhe mangthoh phi ya, khaukchima gbangma zaga bung le mai ha. Gboing jati rao bai, akhe Israel jati rao bai khe ya, bung no betha tong kekto khemo rao bung le kláising ha. Buai buai alum rao pho bung le kláising ha. Akhe dagai rao bai, akhe chákmam, nungkmam, bodei khe ma joto bung le kláising ha. Kchamon sahka wo ri rao kroi khemo ma rao. Akhe sumudru rao wo, tei sa di, haphaih vanchi rao wo, bodei khe le laoh ye, buai buai, bung le kosto bari bung mai bi ha. Kauphi duari rao bai pho bung le betha buai buai, bung ma saphihlai ha. Bodei khe se bini kosto rao ni kautma rao no bung sakhouh ye khnari ou, chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Abo no chung taiphuh pore khe chung mai ha nai ha. Kchusoyang Isor le sa ou, bo Sadhu Pol no le aini yak ni atiyar khe ang saikhouh lam sei. Akhe aini mmung ni baoh ye bung bsuh kosto mai ni nang tong, ang bung no phruh nai sei. Bodei khe Kchusoyang Isor bung no saikhouh lamo panda no, khupor kaham baoh panda wo bung no asuh jora kosto chung salapai mai ya. Dinga phithing rao wo, alum rao wo, chai buara bai, bung no uaiksuh boh hala. Khaukchui khaupima reing sanaima, aro bung le kláising ha. Akhe mangthoh phi ya chung tre ka Bible kautang pore na, bini bkha ni kautma no bung sakhouh ye chung no khnari ou. Bible kautang chung pore lai na. Samung bsong songkol ni tang 19. Akhe kchem khe tong ye, muti bai tong ye, akhe Jihudi rao ni bena khemo ni bsing yo khaukchima klái ye, sleing dei khe Chubagra ni samung no tangsa bi ha. Nai di, Sadhu Pol kma kau sa tong. Ro chung keha ma sima le kma, kchem khe tong ye are sa ou. Sadhu Pol le bodei khe bung asuh khupor kaham baihkhouh ye berai sa tong pho, bung le brekhe tong si khe kchem khe se tong ou. Akhe mangthoh phi ya, muti bai tong ye are sa ou. Muti bai se bung le tong. Bung kchem khe tongmo thaoh ya, muti krai ye se bung le ma tong ou, ma mi si khe bung no gbangma sapheh ou. Bung no gbangma chai buha bai boh ou, kosto kolongko khe bo muti krai ou bung pho. Akhe bung no saphehmo rao bung kha dukho nai bung muhtoi krai ou. Bodei khe khupor kaham sa thing yo kchem khe tong ye, muhtoi krai ye. Akhe mangthoh phi ya, Jihudi rao bai khe bena khe ma khaukchimo bung klái ye, are sa ou. Betha khaukchimo bung klái ou. Jihudi rao bai khe bung no bena khemo ma bung kláisingmo panda wo. Bari bung khaukchima bung mai ou. A mangthoh phi ya ro chung pore khe mai ha, sleing dei khe Chubagra ni samung no tangsa bi ha, are sa ou. Sleing dei khe se. Sleing dei khe se bung le Isor ni samung no tang bi ou. Yar mi ro chung sima le kma nai di, chung Christian chung khathoinai rao pho, chung Jisu Khristo ni samung tangnai rao pho, bo Sadhu Pol dei khe chung pho ong na. Poila le chung sima kchem dei khe chung pho tong na. Sadhu Pol le kchem khe se tong ou. Asuh samung, lilima samung rao tangphi tongmai pho, bini rimsi rao, ri kato rao torko se biaram hamri tongmai pho, bung le bakhan kroi. Bakhan kroi. Himba bung le kchem khe se tong ou. Kchem khe tong se, muhtoi bai tong ye se, khaukchimo bsing yo bung le tong ye se, jromsima khaloma tong ye se, sasaoh no sleing khe khaoh se, Isor ni samung no tang ou. Bodei khe se chung Jisu Khristo ni baoh panda chung pho sleing onglai na. Chung samung tangnai rao, Jisu Khristo ni baoh panda chung samung tangnai rao, chung pho sleing wo se chung tonglai na. Kchu wo chung kamai ya. Himba sleing dei khe se chung pho tanglaima, bo no chung uaingsouhma chung khelai na. Akhe mangthoh phi ya tre ka Bible kautang chung pore na, Sadhu Pol bini bkha ni kautma no bung sa ou. Philippi bsung samani tang 21. Ang kthang tong ye tong ni le Khristo se ong ha. Thoi ye thanng khebu aini baoh ye tre kaham. Nai di, Sadhu Pol le kma kau sa tong. Bari nangthouhmo kautma se. Ro bung sa ou, ang kthang tong ye tong ni le Khristo se ong ha. Khristo ni se ong ha ang le. Ang kthang tong ha sing khe ang le Khristo ni se ong ha. Khristo ni baoh panda se lab. Abo kautma no bo le sa tong se. Tma mi sing khe, Sadhu Pol le, bo le bini panda mungha samung pho tang ya. Broi torko se lanai ya le kine. Himba bung purthimbi yo bung tongmo le Jisu Khristo ni baoh panda chouh se bung le kthang ye tong ou. Jisu Khristo ni samung no tangma panda chouh se bung le kthang ye tong ou. Abo no bung le srai khe sa ha, ang kthang tong ni le Khristo ni se ong ha, are sa ou. Thoi ye thanng khebu aini baoh panda tre kaham, are sa ou. Brekhe mi kaham. Chung tre ka Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou, chung Bible kautang chung pore lai na. Dophi naima Timothi bsung sungbrima ni tang 7 bai tang 8. Ang saohthaih ye no batai ye khaihlai ha. Taoh le khaihsouh ha, ang khathoimo ni samung tangsouh ha. Taoh nching yo aini bandra wo le ang tongmulthih khe tongmo ni tongbrom nang no khakchang sing ri yag ni thir khe pai yag ha. Abo le bichar kaham khenaiha Chubagra se abo bichar ni sal wo ang no ri nai se. Ang no mang se thaoh ya, himba bung no ham yag ye naisaonai rao suh no le ri yag nai se. Nai di, Sadhu Pol le kma kau sa tong, ro chung pore khe mai ha na, ang saohthaih no batai ye khaihlai ha. Taoh le ang khaihsouh ha, ang khathoimo ni samung tangsouh ha. Ang taoh ching le aini banda wo le tongmulthih khe tongmo ni tongbromnang ri yag ni zai se ong ha, are sa ou. Are mi ro chung sima le kma, bung thoi khe bo panda le kaham hing samo le tma hing sing khe, bung le kchuha wo bini khakchang se no bo nuhsa tong se. Tongbromnang, khakchang se reward, abo no nuh hing se, bung le tongmo panda se bung le sa tong. Aini thoi khe le abo khakchang se tongbromnang ang le mai nai se, bichar ni sal somoi yo, khina bichar, khina Chubagra ni sal somoi yo ang le mai nai se. Abo no nuhsa ye se bung le Isor ni samung wo bung le tang tong ou. Are panda no bung le sa ha. Thoi khe panda tre sa ha. Kthang tong khe bo Jisu Khristo bo panda kaham. Akhe mangthoh phi ro Sadhu Paul sa ou na. Aini bo panda chouh ya. Himba bung no khaphai naisao tongnai rao panda joto se abo khakchang sing reward rao le mai nai se. Joto se Isor ni samung tangnai rao le mai nai se, are sa ou. Are mi ro ang sa ni mchumo le kma je chung Isor ni samung chung tang tongnai rao, Isor ni samung wo chung dugu khe tongnai rao, bo Sadhu Paul khe chung onglai na. Nai di, Sadhu Paul le bung le khakchang sing reward no nai hoih ye se bung le samung tang ou. Khakchang sing no se bung le asa hoih ye se, Isor ni samung wo joto dugu mai pho, kosto mai pho, bung le abo joto rao no pho bung le kaphlai bung samung tangmo le kma hing sing khe, bung le abo reward khakchang sing no nai hoih ye se, maimar tongmo no nai hoih ye se, bung le Isor ni samung tang ou. Abo dei khe chung khathoinai rao pho, ro Jisu Khristo ni baoh panda nung dugu mai tong khe, munghamya mai tong khe, chung yachaoh lalai na. Jisu Khristo ni baoh panda munghamya maimo le kaham se. Nang khakchang se chung mai nai se. Jisu Khristo ni baoh panda nung samung kaham tangmo wo nung munghamya maimo le khakchang ye chung lasao nai se. Sadhu Paul dei khe, Sadhu Paul le sleing dei khe se bung le Isor ni samung tang no. Asuh dugu kosto are salapai mi ya. Bo se bung bodei khe dugu kosto ong pho bung khakchang tongmo le kma hing sing khe, bung le sorgo wo khakchang sing tongbromnang no bo nuh hing tong se. Aro bung le sa ou, ang thoi khe panda kaham se. Are mi chung khathoinai rao phai di, Sadhu Paul no chung naihoihlai na. Bung le asuh khe sacrifice khe bsaoh yaphaih ye Jisu Khristo bo panda bung samung tang no. Khakchang sing reward no naihoih ye se. Bodei khe se chung pho phai di, chung Jisu ni bo panda dugu khemo mangna kroi, mungha pho mangna kroi. Abo no se bo Sadhu Paul le si ou, mungha pho mangna kroi, himba aini khakchang sing ang le mai nai jonom ni jonom ni khakchang sing abo le. Kroih ye thanng ya ma khakchang sing se. Ro purthimbi manoi rao le kroih ye thanng nai se, uaila pai ye thanng nai se. Himba sorgo ni manoi rao le pai ye thanng ya, kroih ye thanng ya ma. Abo khakchang sing no chung pho naihoih ye se, Isor ni samung wo panda chung pho dugu khelai na. Are mi nrao mchinai asa khe ou Sadhu Paul ni kautma rao no, chung Sadhu Paul no naihoih ya sing khe, kchem khe tongma chung khaphang chung saohthaihlai na. Are mi khakchang tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai chámo ni tong khe, Isor chung no mchimai nai srabo kta khe ri thou. Khakchang.